Dr. Tuliram Ronghang pen sabuda long foundation stone mate long ekisom tang apot ajojir lo apor ahot chomang atum theng phalang odam lap ahiring tang rak pen bang thong kep so se amuluk atum motor kaching ko ajok areng keso Karletang Sumila Ronghang P Memorial Residence School along Children Day mate klim sumar arani lapende Parents Day mate apia por ni katalampon Nijang Karbenong District Headquarter Hamren Deputy Commissioner Asai Hem DC Conference Hall along Sabuda along Kedam Tang Paikuni ni Paikrikini ani Karbenong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Forest IBA Pan long Ekesom Pon along Ajojir lo apor ahot hada kido achomang atum otlang no ajok Kipur et katharle et kaphang no et ajok tong se kot pen KSA la pen Deputy Commissioner Angbong kaching kiching wai padosi prabjin pen ingsai vek nang jipu pachani takang la pen KSA pen RD R6 jit pen Deputy Commissioner afan tok jiralu pajer takang la pen Law and Order pen ingsai serak nang jipu si Deputy Commissioner afan pachani takang La penjong se Karbenong Autonomous Council pen labangso alam RDPP depte KSA pen sodak pen chesong nang kokji la pen labangso ak chesong along ajat le pho posita me KSA atum ki pho along Karbenong Autonomous Council pen adai chen nang ji pusi KSA Regional Committee Secretary Prasonto Ingti pen pherangke thengno nang pachani don Dum phan lang ding thang nat Exxon and Tech Tape pulote ke wang GR ni bangke karbilochar lia song pensi nil tum che song nang kok pola pen aklong ni tum sunang kok pusi nil pachining tum la pen hola bangso ang dengjong sinang le rock pulote lake administrative law and order la pen government atum si lake adai che nang pusi nil pung tum athe ko alo nil tum ding ding det po abatai nil tum hanang teng kheng abatai tum hanang chenek nang ka holo pulote ko so nil tum do non pon ko ansi tum do joy jelang la pen ko angsi ka chak nang la pon nil tum ke non bangke ning dingun elo la pen che chagun elo pusi nil ni yeng tum Karbianglo Autonomous Council kili ka long sita me Arona tum ta chinilo administrative law and order tum chinilo je ke ong dung khasi sa tum Karbianglong long naki do khasi sa tum Karbianglong phan vote pipe potela tum ke Karbianglong naki do dun ka vote ta pipe thanga documents la pu benen e bolote la tum ke la dake aron re pensi naki do dun la ke ningje masi yok lo ke kaddo ko beta chinilo naki do dun Karbianglong vote ki yok dun hapu bolote dake Karbianglong long ke aphai ka we tum lo Pote alang li tum han pangke la dak pena bangke ke tharli asa si Karbianglo Autonomous Council pen Assam government la pen administrative law and order tum ta claim nangi asi nili tuning rilo Sony alam the esona bangke la G2 Foundation Stone ke pahino dak akal prito tum phan prabjin pen ne nang si sodak pen ingsai nangi la pen G2 Karbianglong long nangke dodo na chomang atum Karbianglong vote pipe si Meghalaya lok si vote ki pidun pen hapu en lok warsai ke anatum phana bangke dak pen tharli nangi pusi nilil bangso press media hin pen kado ko be phanchuning rilo Hamren pen Vidyaram leng report Karbi Daily News Haikuni ni Paikri Phoani Nijang Karbenong Chirkeneng Police Station ke parlo charchim along motor kaching ko ajok bangthong kep those amulok ahir ingtang rakpen areng keso bangso ajok areng keso bangner kep atuma phan non amat Difu Medical College and Hospital along ansi mesen pen keso kelang ponji aphan Kheroni Model Hospital pen terek pon posi birta ribdon long Birta kelong nun ateng ke koka picnic spot along ke pangthir dam pen amethang ahem ka chewang apor ahut Tata Mobile amotor abrek ke feldet ajok koka adung along si kaching koi pon pusi pherang ke atum han than pachini pon Kheroni pen Tanjing di report Karbi Daily News Aliralon lapen arongaji pen Children Day Karletang Sumila Ronghang P Memorial Residential School along padopon Jawaharlal Nehru amhang kithek arni India angkang pi nahok along ri mate high school along tame talon bomsi bang bomlo bangso arani aphan clean somar arani pusi kehok Lason si Karletang Sumila Ronghang P Memorial Residential School langdara along ta phaikunia chiklo ni phai kripli arni klim somar arni alir alon pen talok don labang so school lake surhini da inkoira isi aningkan Karletang Sumila Ronghang P amen pen lakha isi duar amla constituency langtara arong along si kimpon labang so ajai mek katalon along
Lakhai si Dwaramla constituency VDC chairman Gojen Kro, BJP Mondol President Khor Singh Be, KSA General Secretary Ram Singh Tokbi, lapan Ari Sang Hoatum, Chetong Dun. Labangso High School along, non Kidobom, Araja High School ahem a building kawe, ke mesen lang, kijun awar sai kadure, patua klam kithe, kedang sot alam, jinisi KSA achun bang, Ram Singh Tokbi pen, EM Prabhat Chandra Taro, CEM Tuliram Ronghang, lapen Education EM Richard Tokbi aphan Prabjin pen, Kaching Thur asai, kedeng ponji aphan chuning ripon, nonamat, labang soy school along. Bang, troxiket kacharle asomar, pleng tanglo, lapen kewang jilang, atum dupri gelang pusi, Kaching Thur asai abang ke akenang sot pusi, Headmaster Babu, Ronghang penta pacinipon, lapen. Halapu, Holy Kids Academy School along sedami klim somar arni alir alon pen talon. Holy Kids Academy di Fulurulang surang senasar po cultural hall along children day mate klim somar atum aphan kecharli pen cenglok prekjam ke patholong ke thek ser ausomar atum aphan nong ipstami pipajir pon bangso ajai mek along alhia main pen kachetong dut lake Assistant Inspector of School Katharson Ingti Mongol Singh Timung Joint Secretary Karbi Artist Forum Karbi Hills Live MD Mongol Rongpiatum chetong dun manja pen Sarlong Kitukpi lapen Nizang Karbiang laung botat lang sopen Everest Rongpi Report Karbi Daily News harla kahin penabangke alang tumbangke aking bensi non tawang nang nilitum kelas ke pangceng ke 9:30 pen pangceng po sitame anang tum ke bang nang ke hadak 7:30 long bensi school along an aphan nang bar nang ko tilo staff atum phan quarter nangi alabang so quarter jong si do posonte nilitum non kwansi chingthur ma lapenta ansusi ingthur pon unjilang apotlo ladak labang so school along assistant headmaster anang like chinthong pen long in longbuya long pen siwang lo lapen dutulang hindi subject teacher babu timung sar anang libang ke chinthong lata long in longbuy pen ta hiloving lang anang litung bang ke kidam kiwang ta sungpido lapen lapu thoy anat pen tinger lang so anat pen stame kiwang hiloving lapen dalimbari lapen borkok lapen pudulang dongka lahai pen kiwang master atum mate teacher atum ta lapu anak kisung la sedag yong si staff quarter yong si do pusonte la daga mat do pen nilitum class pangching long pusonte ansu se ingthurpon unjilang apolo That be children day mate kim somara ni lo kachuroji la ke badak headmaster ake hai sir Babu Ronghang alang liphan chorolo diri tum phan angke phapot lasinili ladak jasimet ti pudun kangtung bangalalo labangso memorial school lobang ladak non pini arnani ata da ke klem poning kita poning du ulang jasimet pet dak infrastructure ko thakalam dak school building evelang angela pentak boundary wall dak kenang sot kenang ji ladak longlek ko anma kenang ji ladak kenang sot dak dolang lapen nili Karbiang long Thomas Council ACM Dr. Tuliram Ronghang ake hai phan lapen Education Department EM ake hai sir Richard Tokbi lapen dak local EM ake hai sir Prabhat Chandra Taro sir phandame dildum Karbi chol ya song hin pen kachuning ri kang tung bang kela henlo ladak infrastructure mukha unti ke prapen ladak kiklem ponsrai ponsi chuning ri ponlo lapen ladak boundary wall ko khakalam punoi Angela pen ladak stop thanbang piatum pustam helatum helowing bing pensi ladak kewang lasi along tum ham sami teacher quarter along tum han do adinta sikdang pi labang sos ahem kusami kimpi poneng kusami tum bin benturing riponlo Samelangso ITDP blok atum pen cepetir pipon pen langhin VDC atum cirap cetodun pen pini labang somai padopon pini labang somai ada por phai ke pen pangceng ponsi langhin VDC chairman Birsing Timung pensi mai cepain pupon pini bangso rong amai ke padopon aputhak assistant engineer Bijuteron pensi pachinipon halapu langhin VDC chairman puthot lam thai ke jai takang ke non nangkeleji surini da ingkora get home pen ingkora pli abha along block mate VDC along pen saikereng ponji along ke individual mate jongjung
fishery community fishery he hui ke madu phansadami tekbon un e nasi non angkele ji surhini ra inkora ke thomla pen inkora free abaha ke ki ongdung I scheme ke MNGR EGA pen ke pek ponji lake towar henlo puta timunga sang hopen pachini pon lapan labang so amai langhin VDC chairman Birsing Timung assistant video samelang so ITDP block rolling ingti assistant engineer Birju Teron gram sabok silent terang Sogen Basumotari Brozen Deka Sarsing Timung anpata manpeng kedo aluhiatum setong dun pen ing samjin pen mai pasun pon news text report Karbi Daily News. Hawarghat College Karbi Student Union atum cipatir pipon si ingdeng kep Karbi Student Freshers Camp Social Meet kepa domate akimi first year atum aphan kangthom karne maipu mathiu terang kongchun bang pi Serdhun tok pi atum si mai cipatir pipon bangso jai mek along alhiamon pen kasetong don lake Karbing nong Tonamas Council Education EM Richard Tokbi KSA maipu Samson Teron HMB Chairman Vidya Singh Teron Assistant Professor Birju Hanse, Bikishon Hanse, Sobita Inglengpi, Rituras Ingti, Lapen, Aware Mai Pukong Sun Bang Tumta, Tongdun Renti, Volong Kamaji Pen, Jirsung Singnar, Lapen Foloni Pen Mirjang Hanse Report, Karbi Daily News. Welcome. So many. Kita orang lah tu training ni pas chief guest kami kan atau ingat tu orang rock itu dia tu masih kono kan apa education is the backbone of society mesti kepolisian nanti tumpa peran nanti mesti lo currently na job itu pa pilo pa nanti itu mungkin tu pa pie ko peran nahi pa itu kacang nanti dalam dikji itu society peran penting nanti bukan lah kepolisian itu non reformation education alo before 2025 for applicant education system alo macam macam tu dengan kepolisian Bangsa saya nak masih lebih manpeng pedah tu. Jadi tulung masih manpeng tu. Saya jatuh pintu, lapel lapu tangku, chairman tu, lapel si chairman, alam itu tu, lapel kaprek. Biasa tu kami sudah lari ke tu, kaprek tu nak tu. Sekali apa? Nanti korek benda tu apa? Tapi pasien kolej, apa? Bukan, bukan kolej apa?